Mapumaya Samoa le atunu pele. Mai faiva matiute sa fitai tunga iai le yasu. Ai o maia se o tātou Tapuaiga atu I le tua. Vi atu o tau I le alii. A wae le lei lava o ia. A wae whaavavau lava lona alofa. O aise na te mawhaia o na tau atu I mea mamana le alii. O aise na te whailoa o na vi inga umala. Amu ia I la tau o e tausi le whaamsinonga. O e whai le ami o tonu e le auno. Se o tātou tatalo mo le angang pai. Mapu mai lo watu nuu le tua I le nei Afiafi. Mai le mata fele fele o lava singa. Matiute mawhaiva o le nei aso. Aua mapu ma malo lo mai sa moa I le manuia o la uafi. O le ala leo lo mātou nau nau e vivii, malangi se vii o la uafi o lo mātou watua. Wa o le alawa, ua o mātou manuia e ilo walofa ma lo wanga lile. Le mawhai lava, una o mātou whaia le nei whaafetai e au noa ma la uafi. Le ala leo lo mātou mua I wala awai a nganga pa I ae. Fio mai. Fio mai e tauto luaina lo mātou whatawa. A o mātou vivii ma o mātou tau lo walofa. Ia e fia sila mai ni a mātou ngādue. Tu mau mai le Tapuaiga a Samoa. Na ia mauai se vi inga o la uafi. O mātou tatalo no Iesu lo mātou walii ma lo mātou whao. Amen. Le whaitawina o nisi o fionga pa ia lo tātou watua. Tusi ua whasino mo le nei aso e le tusi whaitau aso ale e kālesia. O maua I le whianga inga fau. Tala le leia Yesu Keriso na whamawina e luka, alona mta upu e lua. O le au whaitawina le whai upu e tols ful ma le ono, se ia whangata mai le whai upu e whase ful. Whafonga ia inisio a fionga pa ia lo tātou watua. Sa iai foi le profeta whawhine o ana, o lea whawhine o Fanuelu o le tu ainga o Asera, ua lo matua o ia, sa lano nofo malana tane I tau sanga e fitu talu ina o tau pou. Au oti lana tane, ona tau sanga ua tusa ma le valunga fulu ma le wha. Ele ialu ese ia I le malu malu, au na o ia I le atua I ana pongi matalo sanga I le au ma le po. O le lawa I tu waso, ua saua I o ia, ua whawhetai atu I le atua. Matau tala ia te ia I tangata umalawa e na whaatali atu le tongiola I Jerusalem. Wa uma ona whaia I la ua o mea uma e tatau le tula fono a le li. Ona whai atu le I Galileia I la ua ai o Nazaret. Ua tupu le tama ma ua malosi I lona loto. Ua tumu I le poto, ua ia te ia foi le alofa o le atua. Whamanuia mai le atua I lo tātou whaitau ma whalongolongo inisi o nā fionga. Tu mau pe ia te ia lo na vi inga nei e whaamavau lama. Amen. I mawhauwhaunga whalea nganga mo I tātou le nei Afiafi le suafu mamalu o le atua tolu tasi pa ia. Le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Amen. Filfilia e vea mamatua o le launga le whai upu e tolus ful ma le ono. Ma se vaenga o le whai upu e tolus ful ma le fitu o le tusi a luka I lona mta upu e lua. Sa whaitawina I le nei Afiafi. Sa iai foi le profeta whawhine o ana. O lea whawhine o Fanuelu o le tu ainga o Asera. Ua lo matua o ia. Sa lano nofo malana tane I tau sanga e fitu talu ina o tau pou.
Ele yalu ese ia ile malu. Au na ia ile atua i ana pongi. Matalo sanga ile au malepo. Au a mafau nga fale nganga ile nei Afiafi e tusa o le fasinonga le tusi Faitau aso. Tautua uafu o ana. Tautua uafu ana. Mata fele ma felanu ai upu o le ngangana e wha matala ai le vaenga mua o le manatu au tu o le nei aso. Tautua mata vela. Fai mai o le tautua e mu mata. E vela mata po o fofonga se i tulou i le afi. Tautua ai le ainga. Tautua ai le nu. Tautua toto. O le tautua e faia mo le ainga ma le nuu. Fai mai e ofo le ola atoa. Pe ma osia. Ma malingi ai le toto. Ai a faia lea mo le ainga. Faia mo le nuu. Iai foi le tautua ai tau malele. Tautua ma le anga le leia e le ono nofo i le nuu ma le ainga. Ai o lo susu e pea lo lato wha malama. Ma tepa e nuu ma ainga. E ala i lo lato wanga le lei ala ese ese. Ma isi lama. Tautua e wha matala i le soifuanga lue o le Samoa. E ina ua sulungia lau whanua o Samoa i la o le tala le lei le tausanga e tasi le afe e balu se lau tolu se fulu. O ina na sui ai le wha mafa. Ma vea ai le tala le lei a Yesu Keriso. Ma tau alunga o le soifua tautua o le tangata Samoa. E o ai mamalu na tiu ai na itoi ina se itu lou i aso ualu. Nonga mea umai le tana le lei. O ai leu whainga luenga to Tofi a Leiataua. Whai mai o tama whaasau o le langi. Tausia e pei o ta maitai le saufa inga Samoa. Sa o na pa ia. Tautua ina o le tala le lei le sila. Ma le vaai a le tangata Samoa. A tonu e whapea mo onga o le fō mai o luka. Vaenga o lana tusi na o tātou Faitau ina. Ma whaalongo ai le nei Afiafi. Se i whailo lupe mua o le seunga le perofeta. Siti nao ana. Fai upu wa vea mamatua. Le ngata o le momoli mai o le tuata ngata o ana. Ai o le vaenga na ta oto ai le wha mua le profeta o ana. Sa iai foi le profeta fafine o ana. O le fafine o Fanuelu. O le itu ainga o Asera. Ua lo matua o ia. Sa lanu nofo malana tane i tausanga e fitu. Talu ino taupo. E le ialu ese ia i le manu. Aua au na o ia i le atua i ana pongi matalo sanga i le ao malepo. Perofeta o ana e suli mai a Fanuelu. Mai le tu a inga o Asera. Tasi lea i tu a inga o Israelu. Asera lea o le tama lo na valua Iakopo. Ile ava lo nto ile au na ala na ava o lea. Lo la tou pito fanua ile vai ina o Tofi o Israelu fa mai na no nofo ile ma tu sifo. O le mea titirangi. La tou tonu ia fa mai na lau iloa ile ngausi ina o sua o olive.
Taitai o le taimi tonu na os Faiaai a suria le malo Israelu. Ma ave whaatangata o tau ai nisi. O i na whata apea peina ai suli o Asera. E le ngata o nisi wa ave whaatangata o taua. Au nisi wa whaasala la wina. Ma ngai atu nisi le malo yuta. Toi tā ua mai lao ana malona tupu anga i le talao. Nau tātou whaita wina i le nei Afiafi. Se vaenga e ofo mama ofa ai le sila sila le tangata iutaia. Faita aina ta ape ma whaasala la wina ma muta ai a Sera. I le ngafa o Israel. Ai le olfina ngalo le o le atua. Mo na tangata. Le tu la fo ia fo i le tua o na tangata. Sila sila ma le vaai anu ia Israelu au pule sea le malo Asuria. Whapea ua fuli mai le tua o le tua i on tangata. E ai o le tua o Israel. O le tua e tausi wheanga inga. E whaatonu ma whaongaina isi malo e awai ai lona nuu mao na tangata. O le whaalia fo i lea o lona siri siri ese i le lalolangi ato. Vaenga o tusi a luka na o tātou whaitawina. Mori mauola lea o le alofa turi turi loa o le tua i ona tangata. Le tua inga o Asera na whaapea wa ati ma le lau. Ma mu le fuanga. A uane. To pule le siri siri ese whae le ngafa. Whao ngā ina o se tangata o ngā moi. Paulea o le tangata na la mua i mori mau ma Simeona i le ali i whaola. Whaafonga fwa. Ua saua ia, ua whaafetai atu i le atua. Ma tau tala ia te ia i tangata umalawa, e na whaatali atu e tongi ola i Jerusalem. Whao ngā ina e le atua o le tangata. Le isi vaenga mata ngofia o le tala ni nei. Whao ngā ina e le atua o tina i lana whiaagu. E ofo le loto ma le mawhauwhau. Wafo i o tū maanga i utaia. E le ai loa se ta mao se ai. Uma fo i le tāua i le whaitaunga whai utaia. Aua leo lea na whaia e lea tua mo lana perfeta whawhine. Au lea lawa ua mavala mai ata o tau le lei le whina ngalo o lea tua. O lona malo, e awa noa mo tangata uma. E a fua i le tala aluka. Na o le fitu tausanga na whaatasi ai ana malana awa. A o lona soi fua atua. Na au mau ai, ma tau tua ai, i lona atua i le malumai. Tau tua whapefea. Sua malia le ola uofo ina mo le atua. Au se tau tua lava uafu. Samo ae malau sila sila whaafonga i le nei Afiafi. Whaamanatu lea le tala le lei mo i tātou uma. Au a maile soifua tau tua. Manuia ma whaasolo inafu. Tau tua uafu. Lea lawa na whaia le tina. Po le perfeta o ana. Au le whamanatu a le tala le lei. Tau tua ina o a inga. Nuu watu nuu ma le kālesia. Leo se tau tua e whai nei. Ai afu tae au. E lenga lua nei, wha moe moe tau i mai tae au. So i fua tau tua, le perfeta tina i a ana.
whamanatu mai le nei Afiafi. Manatu lau sue. Silia ma le balu sifuru tausanga o le soifua o le perfecta tinawa. Holo knowing. Tautua uafu. Ele la titi se taimi tātou te ngalu lue. Ma o tātou puno wai ai. E tangi u pea. Mamo momo le nganga pea wa ai masila sila I whaafi tauli. Ma le taifa na e mai o suinga walo Faiaai la tātou savalinga I le neiva I tau. Wale asa se vai aso ma wha lave wa Faiaai le soifua ma le ola. Wa whainga o fia o na wha malia ina le ita I le tango atu I le au penga ma wha o le oti. Alea sa tātou mātau I le whaunga ina o penga ta whailangi. O lei loa e le tama lo la vata puia ma le toa fine. Si I le tā le isi taitai. Wa o ai taitai o nuu. Taitai o le māloa e sili o na whanua noa. Wa o ai au na le atua. O wha maasiasi maua o ia o lātou tamalia. Au whea ea a ofi atu ai so mātou leo e ala I le tana le lei. Sa moae le atu nuu pele. Pele o le taimi ele nei tātou te lafua ia vai o lo wha atu ia ai lo tātou wola ma le soifua tautua I le atua. Tā lofa I nei whanau ta maitai. Lele wā nginga I le atu lau. A fianga I fuala au whasainga. Tā lofa I la lātou tautua. Ai nei a le afu. Whamanatu mai si tinao ana. O le tinana nofo toa tasi. Ai no fili o ia e whaunga ina lona soifua e tautua ai le atua. Paua lea o le tātou wala I manuia. Na o le atua lava. Ilu malene. Leo au le langi lau tautua o lo whaia mo le atua. O lona wing. Au ale fiu e tautua le atua. Tautua mo le atua. Tautua se ia o ina afu lau tautua. Whataitai ngā sili na whaia e lo tātou oli o Yesu Keriso. Naua tau mamao le tangata o no le angasala. Lea na ia toe sa ili mai ai le lalolangi nei. O lunga o le sa tauro. Na afu ai lona soifua tautua mo I tātou uma. Tu mau pe ia te ielo na vi inga e whaamavau la. Amen. Ngā luenga le lii na amata I lalo nei. Fia ai a ngelu. E vi ia le atua I tātou uma. Pea o tātou sao atu I lunga. Iwa le vi inga o le atua. La tātou vi ia I nei Afiafi. Oh
wa tātou tālusanga, tālo le whawhitai, whātoesenga, a moli atu o tātou manao I le tua, ma le tālo o whamanuia. Se o tātou wifo, ma te tālo I le tua. E paia, e mamalu, ma sirisiri ese lava, la ua fio, lo mātou atua e whamama. Wa ua whaalia lava I lo mātou wola, lo sirisiri ese. Au mātou vaai I lo langi, ma le nei fuafuanga mātango fie. O na ofo lea o mātou tangata. Wa o la ua fio lava na whaia mea uma. Na o ai lo mātou wola ma le soifua o Samoa. Na e whaia I mātou ma le wha moe moe. I o mātou I loa o no mātou toi wha fo I atu le vi inga e te tau ma la ua fio. Wha moe moe lea o le nei Afiafi. Le mapu mai o Samoa ma le au whatua tua. Mai fe au ma la vasinga o le nei aso. Wa mātou mapu atu lava I a ao anga le lei o la ua fio. Wawe e fina ngalo e manuia Samoa. Manuia I mātou uma. I lau alofa ma lau wanga lele. Whaftai tele lo mātou tua. O mātou vi ia la ua fio. Lo manuia le fo launga Samoa. Le lava o mātou tu vai mai le nei masina lo na valu o le tausanga. Ai au mātou toi tutu ma toi tepa I le amatanga o le nei fo launga. Maofa lea o mātou loto. Mau mātou mawhau I le tele, ma le anga le lei o lau alofa. Whaftai o loo manuia, Samoa, mai lava I ona Taitai. Se ia o lava, I nai a mātou whana. O manuia, le ao le malo, malana masiofo. O sui o le fono o Tofia. Le kapeneta ma le palemene a Samoa. Manuia o na o lau tausinga anga le lei lo la tau soifua. Tali tonu la mātou whatua tua. Whapea lau tausinga I lau e kālesia. Mai lava I le lau o le fono tele. Se ia o ai, se tangata lotu, wau pitoit. O mātou a watu lau vi ingata mai. Whawhitai I lau alofa, whawhitai I lau tausin. Au manuia pea le Tapuaiga ta mā matina mātutua o le atunu. Nisi ua sa nofo le soifua I le soifua matua. Au le lava o lo e lango maluina lo lātou soifua ma leo. O manuia le ngaluenga lau au whai ngaluenga to Tofi nuu mafioanga. Manuia o mātou wainga. Manuia na ia mātou whana. Whaftai tele tama. Mātou tu vai foi le nei Afiafi. Le whai uina o whiau I ngā luenga I totonu o ofisa makamu pani. Ia ua manuia lawa I le tausinga lofa la ufi. Whaftaila u mea lofa o le ola. Ma losi whafo uina ia Samoa maonatanga. Vi ia la ufio. Lau tausinga e ala ese ele ngata I totonu o mātou wainga. Totonu o nu. Totonu o I tumalo. Aua whapea Samoa. Whaftai le anga le lei ala mai. Le fsosoani anisi o atunu o le nalola.
Whaftai tele lo mātou utua. Whaftai le nei ala whaasala lau o lau e kālesia. Faiaai o mātou sao e momoli pea lau whiau wha missionary. A wala wale whaatala le leina o le lalolangi ma Samoa. Whaftai au mea lofa whale anganga. Waua fionga e au ao mai lo mātou wola ma le savalinga lo watuno. Ai alo wanganga o lo manu malo ina o mātou tanga. Ai sili lava o no mātou whaftai mea le lei uma. O lo soifua atoa na ofo lava e la uafio. Faiaai le tongi ola mo i mātou o tangata angasa. Tu maulo vi inga e whaama mau lo mātou utua. Tele mānoa noai lo alofa ma lo wanga le lei. E mori mau foi le Samoa ia ma le Kerisiano i lo alofa i tutonu o ainga. Pangalea tamai. Wale tusa ma la mātou tali atu i la ufi. Waua e alofa ma e anga le lei mai. Au o mātou fuli tu atu i la ufi. Wa e awa o mai. E whatalinga tuli la mātou whalo. Alofa mai lei fonga Samoa i le nei Afiafi. Ai le tau tō lau ina ni o mātou whale tonu i la uafio. Wao la uafio lava o le tufunga o lo mātou wola e te sila fia meu. Wa se Samoa. Wanga ma se lau e kālesia Kerisia. Au whea ea a mātou wō iai. Whea ea a mātou sulu iai i mātou o tangata leanga. O mātou te talo tamai. Alofa mai. Alofa mai lei fonga Samoa. A vea ia le maliu o lo mātou wali o Yesu Keriso. Mama ngalo ai mātou. Ai a whaia e la uafio ni loto fau i te tonu o mātou tanga. Mātou te furi tu ai le leanga. Ai o mātou whaia lo fina ngalo i aso. Tamai. Na o la uafio lava e malie ai o mātou manao i mea le leu. O mātou te talo mo au whamanuianga. Ia whavavau i lunga o Samoa malau e kālesia oa. Whamanuia i Taitai o le malo. Taitai o e kālesia Kerisiano. Whamanuia i lau au whaingaluenga te Tofi i nuu. E le ngata o Samone. Au so se vaenga o le lalolangi ua taase ai le tala i ina o lou fina. Ia maua lo lato malolosi. Mana pea fe au nai mo la osi. Manuia le Tapuaiga ta mama tina matutua i mauta malawa. Manuia le whātō whalainga, ma le whāutanga ta mai te tonu nuu mawhioanga. Manuia, whainga nuu a tina ma ta mai tai whale tua ma tausi, se i o ai a mātou whāna. Manuia la ua fio. Ia tu nuu o lo anga le lei, ma lo lofa mai a Samoa. Manuia lau ele o Samoa. Manuia lo nangata i whale. Tausi ai lo mātou wola i aso whaiso.
talo mo e o fata o tolia i mauta ngase. Ai maiso o tonu o mauta malawa. Iai le whamalolonga sili a la ufio. Tama whanau a Samoa ua to esea i le to ese i whale puipui. Ia veo se nofoanga e toe fuata ina ai le soifua mo le ola. Fulitua ai le lea. Ai a whaia lo fina ngalo i aso. Pamanuia i ati na ese a Samoa wa se manuia o na tangata lautei. Pamanuia i ngaluenga whaalualu alau e kale sia wao i Samoa nei. Whapea tunu e mamau. E iau manuia i le nei ala whaasana lau. Ia tupu maola. A walawa le moli ina o lau whiau. So se tafa o le lalolangi ma Samoa nei. Lupe whalele a lau e kale sia. Ngā lulue ma whao ngā ina le soifua i ngā luenga le kale sia. Ia iai e umanuia. Whao ngā ina e la ua fio e so se tafa o le ngā luenga ua tā uai lo suafa. Ta pena i mātou, au mātou iai le whai unga o le neiva i aso. Au mātou wanga tu foili lo sapati. Tu mau mai e manui ai i mātou. Nanga lelei le lalolangi vevesi o no tau mamisa. Mo tutua oi o le Pasifika. Ia malu lava o tangata i o ao. Ia mātou tutalo ia. Patasi ai ma le tele o manao a Samoa ma le ekalesia. Mātou wofo o mātou i la wofiwa e Faiaai ai lo fina ngā. Ai au lava o mātou loto. O mātou tutalo e la tu ia Yesu Keriso lo mātou wali ma lo mātou whaola e totas. O le manuia ma le file mu o la wofio le tua lo mātou tama. Le lo fasi silieso Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Mafutanga fai pea malau lava afio a nganga pa ia. Tu mau mai lea i o mātou lunga. Lunga o Samoa. Lunga o lau whanau i le lalolangi i atoa. Nei māso umai whamavau lau. Amen.